Hello bebon lok, juju bekkunore. Te ecche ami purono Alphaloni hoda ekka monot tulibatte ecche ami hoyekko purono Alphaloni gan suni sebong. Te jei sale video bo suru guri. Te bhei lok, ama Chakma Bijut protti bojor ikko ole gan nigili, thik sidikken guri protti bojor Alphalonit amar ikko Alphaloni gan ole nigili. Alphaloni ganor moddhe sobse viral ar superhit oyede ole Priyankar Chakma ar Jaisa Chakma Alphaloni ganno. Ei ganno ebo song 2 million o ugure views jiyegoi, te ganno jodo bodai guri dol oye, ebo song ganno Alphaloni hoda monot tuli de. Te er pore ganno agede ole Puri Mile. Ei ganno yo Alphaloni special otte banana oye. Gannot ami casting ot dekkede ole Itimoni ar Dina Chakmare. Ei ganno ebo song 1 million o haja hacche views jang jang oye. Te er pore je ganno age, se ganno mor highest favorite Alphaloni ganor moddhe, romantic type or guri banana oye. Ganno nangan olode Alphalonit Tore Nibatte. Ei gannot ebo porjonto 5 lakho ugure views age. Te ei Alphaloni ganun mui description ot di dim, tumi hamakkai check out gocchogoi, sebar ole male. Tar pore Priyankar Chakmar arokko Alphaloni gan, Alphaloni 2.0 guri, sei ganno yo onek mor gorom lage. Ajole ei Alphaloni ganun romantic type or sunode yo gom lage ar ucchu mucchu tulode yo onek gom lage Alphaloni lokke. Te igun olakke Alphaloni hoyekko dol dol gan, te ei badeyo aro dol dol Alphaloni gan agon. Te sigun juni tomare degebar ole video bo onek lamba obo, te sinitte video bading gurinei habi dongor. Te ecche video bo hamakkai dol lage sele mane hamakkai like guri di jiba, dega pung ar ekko nuo video.